Kardom pini birtar jikha pini prime time birtar thanbang pini lisami hombari killing pi. Aprang si birtang konten cipajin midam dia aprang birtang kumpi arjikha. Jangmi pon ni pai siar ni Muslim amunit inut akar BP apan colang rem det. Lodging lang so ahwar aradatum non puan tame sorkar pen thangnat kaching thurawar sai long lelang. Borpung arlong goti bamon be arong non puan ta kemesin ki juna langkawe. Birtang kumpi arjupon ikdere phi puthot birtang konten cipajin midam sina. Longdanga nongalong inut karbi pimar phan keng sang aso mate Muslim community vote ke jawarni mek nang no lo lang no kacholang rem. Nijang Karbiang Long District ke paro Duar Amla constituency along Longdang Tokbi arong Wothatlang so police station ke paro Longdang arong Jangmi pon ni pai ICR ni Baithalang so LSC angkang MLA election kili kachepate vote ke jok ani inut karbi pimarapat banghini hakoina mana pen kirang akeng sanga so mati muslima pin sotum Boksong ahawar along nang dosi meklang no odlang no cholang rem detsi kat phitlo kacholang rem vek abang phua phan kachini atengke boksong ahiti along kulat kachobi abang phua men mokles pa bong busi inuna phan pangthek pon lasila bangso meklang no nolang no tactic amunit atuma phan lapen initum karbiang long arara tumpen chenglok ham phanga songatum bangso king sanga so kahino tactic abang lo lasila phan police atum nang ripi vek nang po lapen ingsai vek nang po pusi sodak pen hawar arara tumpen kehang pasupon Dongkamukam pen berta pangdakwan Robinson Rongpi News 24 Karbiang Long. Boithalang so police station under Longdang Tokbiarong along arta inkorahini asar pimara phan Muslim ihiapu alapena alang lijirpo alang tum bahini alang liphan cholang kangrem der lasila so putaksi nilitum kadugowe Longdang rong arat pen cenglok nilitum ladak kapek asong ben sami nilitum banglo lapen ako nilitum West Karbiang Long Karbilo chori asong hin ben sami laso akes bangke unti ke prapen ala itum bahini phan nep inang nji nep inang pen ala itum phan as per law and order ateng pen ala itum phan inside vek nji Kidam tang tarik siang ni tum kadu kita election Longdang untuk biarong arat kadu kita muni da biar hot tum kadu kita bhutha banrat asop hi kaprek atum mia samar bahini bangsi ladak tum Longdang untuk biar arong tok bihem asar biar hem ini lang cohang pathidam si along tum dak sarpia marang lang bahini du along tum phan komanda beda jani along tum phan sulang kangrem der basi tum mahin pen ladak police tum phan same tong solo pen along tum phan kang sai je phasi tum larat hin pen ke tum sining dil Lakhakri plikor kanthi constituency ke parlo bamon be arong along non puta ki misen ki jun kaching lu kaching chialang kawiya job rat atum kisung kachachakna Lakhakra plikor kanchi constituency ke parlo bamon be arong non puan ta kemesin kijun kaching lu kaching thialang kaveya jok hitok kisung kachachak nang langbunga lang mati hidi sai kachote thialang along si kijun lapen kaching lu kaching thinang kedam tang sorkar kwani chariat tame kemesin kijun lang nepi pe lapen non ke dobom parivartan mate BJP sorkar ta ningkan phokte penglosita non puan ta kemesin kijun lang nepi pelang puta hadagara ratum nang thandun Jongsi non kijun alang mate kaching lu kaching thialang kawe hidia lang along si chinglu ching thinang bom lang pulode non nang kile chia ningkan abaha phan election ke majoga phan ta vote pitek the puta nang thandun Borpung pen berta pangdakpon Arun Rongpi News 24 Karbiang Long Lakhakri ki thomlang hin constituency ka parlo luchin lang so hawara long ki dora ratum ningkan phoke rong chukim de da pitsetame kachil lenga tuwar pen ke danglok sarkar hin pen thangmat akirak long bila
Langhe nei chi pen kahilo kilometer thongkep so se loching lang so ahawar non puan tame kidam kewang atowar bak thanga jok keso kyone pen danglok hi thikidam kewang atum long tikep so se arong araratum kesung kachachak nang la pentenon kachari bom asorkar parivartan pusialang itum chipupon lobon sita loching lang so ahawar araratum anke akanang sot ahormu me arihing lapen ke mesen ke junalang sorkar pen kirona hem highway lapen de ke mesen pen kidam kewang atowar ke king highway non pon talo chinglang so ahawar aragatum longdon depin lang lasinon propjin pen non kachari bom asor karatum aphan lo kachari ahem mate school ahem lapen aching thorawar sai highway nangke pale japan tim karbe lo atum aphan choni report News Desk report News 24 Karbiang Long Pini birtal ang sikang ton pon iglo dumit hak ni kardong